Singkan Espiritu Santo. Amen. Amang maherakon asin maugayon, minadulo kami sa imo daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Hinahagad niya mo unyan, lilingya kami nin pagkamuot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot, irayo kami sa pagkatakot sa helang asin kagadanan, baguhaan sa mong paglaom, asin pakusuga ang sa mong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap ng bulong, asin mapundo ang pag-ulakit kay ining helang. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari dahil sa giyakan sa imong mga kamot. Bendisyoni ang samuyang pagingawa na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman kan samuyang salud, nalugod pa man maglingkod sa mga nagihelang, na may mahusay na kaaraman siring man pagkaherak. Tauan sa inda ang maliksing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos sa nagsasakit, na marahay man tulos, suruga ang mga nagaataman sa inda. Tawinin kapayngaloan na daing kasagkoran, ang gabos na nagadan, asin ranga sa mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya, sa panahon na inining kadipisilan, na maghingawa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan lugod ining krisis, huli ka sa tuyang pagmakulog asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdara sa to sa konbersyon, asin kabanalan. Inigabos sinahagad niya mo, huli kay Kristo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade, kaiba mo asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog, o banal na ina ni Diyos, hari pagpabayai ang samuyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo, alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na berhen. Amen. Santa Maria, kaumayan ni mga naghehelang, Ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamibi mo kami. amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami nagimarahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang nabilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhaning tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na magin mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi.
Dios maray na aga sa indugabos mga tugang. Ngunyan ang ultimong Domingo sa kalendaryo liturhiko kan sa tong simbahan. Sa Domingong ini, ipinagseselebrar niya to ang solemnidad kan Kristong Hade. Ang kahadean ni Kristo, bakong sa kinaabana ini, dahil siya nagmaawot nin karangyaan, kayamanan, poder o kapangyarihan. Ipinahiling niya ang pagiging hade sa paagi ng kapakumbabaan, pagkaherak, pagkamuot, asin sa paglingkod sa katawuhan, sagkod na idusay ang sadiring buhay. Hagadon ta sa misang ini, na si Kristo lugod ang maghade sa satong mga buhay. Isabay po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat ni Cristina Pago and family, Renato Penelios family, Pahara family, Calyos Alcantara and Apin family, Mr. and Mrs. Eric J. Zuniga and family, John Jeric Aringo, Zinaida Caceres, for the gift of life ni Angela and Gerard. Pasasalamat para sa balaong na buhay ni Daniel Valladares and family. Espesyal na intensyon ni Beth Calyos, asin ni Christopher Asejo. Ipamibi man niya to ang kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan ni Rosy B. Azovardo Cantara and family, Roy Randolph ni Bibilin Palangka and family, Yumeriano kan Akendi family, Verna kan Velieza family, Seriaco Jr. and All Souls ni Daphne Garcia and family, Charlie May Joseph, kan ni Carlo Magno M. Diaz and family, Amelio and Amelia, John and Mary kan Escats family, Estanislao and Gracia ni Cristina Pago and family, Justina Hebaw ni Flaudelisa Hodson, Angelito kan Salcedo family, Julio and Regina, Onofre and Maria, Bienvenido Carlos, kan Clara ni Clara Baldos, Simeon Jr. and Anselma, na Merly Merandilla Caceres, Teresita kan Galvez family, Virgilio and Nancy ni Aida Caceres, Ferdinando kan Estrada family, Floro Sr. and Esther, Vicente Sr., All Souls kan Calyos family, Elegio and Susana, Mauro, Cesar, Edgar, and All Souls kan Palles family, Apolinar Sr. and Apolinar Jr. ni Lydia Toledo, Teresita and Pelajo kan Felix family, Adela and Pablo kan Kegie family, Ubaldo kan ni Consejo Enova and family, Maricel ni Ronaldo Pagyo and family, Easter, Bartolome and Rafi from Anonymous. Pasasalamat man ni Mr. and Mrs. Nelson Nolial and family. Banwaan ni Diyos ang satuya pong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Pats Patanaw. Matindog po ang gabos asin sa maugmang tingog sa rabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Salamat kita sa ngaran niya. O yan, Diyos, sa iyo, banal na pinag-ero ka. Siya may natao, kapangyarihan, kusog, sa iyong banwaan. Banwaaning Diyos, madya magugma, magdulog kita sa atubangan niya. Banwaaning Diyos, madya magsamba, magpasalamat kita sa ngaran niya. Magpasalamat kita Sa ngaran niya. Magpasalamat Diyos. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Jesucristong kagurangan ta, an pagkamuot kan Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo,
mapa sa indo gabos. asin sa imong espiritu. Diyos marhay na aga po sa indo gabos mga tugang. Diyos maray na agaman po, Father. Ngunya na Domingo sa tuya pong ipinagsisilibrar ang solemnidad kan Cristo Rey o sa Jesus bilang hade kan bilog na kinaaban langit asin daga. Mga tugang an kahadean kan sa tuyang kagurangnan day nasusukol sa kayamanan, sa kapangyarihan, poder o karangyaan. Alagadan sa iyang paghahade, nasusukol sa pagkamuot, pagkaherak, asin pagmangno na ipinahayag niya sa satuya agabos. Lugod po mga tugang, mamiibi kita asin hagadon ta an tabang kan sa tuyang kagurangnan na kita maging maninigo na paghadean kan sa tuyang kagurangnan, lugod siya padagos na mag-erok sa satuyang mga puso, sa satuyang mga buhay, tanganing kita padagos na makasunod sa iya bilang hade kan sa tuyang buhay. Kaya tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, rumdumon asin pagsulsulan niya to an sa tuyang mga kasaalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurang nan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama sa pagsurog sa mo, kagurang nan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa gaitasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahayan buo. Inoo maumi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, bulikan dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, kadeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Yesukristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara
kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, ako aan sa mong pakimaherap. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kalangkaw. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibig kita, O Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, na nagbuot na magbago kan gabos na bagay sa namumutan mong aki, hadi kan gabos na linalang, kay raking warasa na anbilog na linalang, natalingkas sa kauripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asing mag-umaw sa imo na daing katapusan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asing nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Sa pagtubod kan simbahan na si Kristo nagtutukaw sa tuo kan Ama, minapahayag mo ini kan inaugurasyon kan kahadean nin Mesiyas. Sa siring na paagi na utob ang bisyon ni Propeta Daniel, manunungod sa aki nin tawo. Inanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Mga bisyon sa banggi sa kuyang nahiling. Nahiling kon minadatong sa ibabaw kan mga panganuron, ang sarong siring na aki ning tawo. Siya duminulok sa gurang, asin dinara sa iyang atubang. Sa iya itinao ang kapangyarihan, kamurawayan, asin kahadean. Naging surugoon niya ang mga tawo sa gabos na banwaan, asin gabos na tataramon. Ang sa iyang kapangyarihan na daing kasagkoran, dai matutunaw sagkod paman, ang sa iyang kahadean, dai marurumpag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Hade ang kagurangnan, ang sa iyang gubing kamurawayan. Hade ang kagurangnan, ang sa iyang gubing kamurawayan. Hade ang kagurangnan, ang sa iyang gubing kamurawayan. Ang sa iyang hagkos kapangyarihan. Hade ang kagurangnan, ang sa iyang gubing kamurawayan. Ang kinaban na lalang mo masarig, dai mayuyugyog. Ang sa imong trono masarig puon pagkaidto. Ika kagurangnan nabubuhay sa panahon na daing kapinunan, asin daing kataposan. Hade ang kagurangnan, ang sa iyang gubing kamurawayan. Ang mga pagbuot mo tunay na mapapaniwalaan, maninigo sa imong harong ang kabanalan. Kagurangnan sa panahon na daing kasagkoran. Hade ang kagurangnan, ang sa iyang gubing kamurawayan. Sa ikaduwang pagbasa, ipinapahayag na ang kagurangnan, da isa na nakontento na tubuson kita sa satong pagkakasala, kundi sa iyang pinagmarahay, na kita makaayon sa kahadean ng mga padi na maglilingkod sa Diyos Ama. Maninigo sana na siya mag-ako ning kaumawan sagkod paman. Inanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro ng kapahayagan.
Si Jesucristo ang maimbod na saksi, panganay sa mga gadan, hade ka mga hade sa daga, namumuot siya sa sato, hinuhugasan niya ang satong mga kasalan sa iyang dugo, asin ginibo niya kitang mga hade, asin padi sa paglingkod sa iyang Diyos, asin Ama. Mapa sa iya ang kamurawayan, asin kapangyarihan sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Siya ang madatong sa panganuron. Mahiling siya lambang saro. Sagkod kay itong mga guminarod sa iya. Asin pagtatangisan siya ng gabos na tawo sa daga. Ini ang katotoohan. Amen. Ako ang Alpha, asin ang Omega, ulay ning Diyos na kagurangan. Nangunyan, kaidto asin madatong ang makakamhan. Tataramon kang kagurangan. Salamat sa Diyos. Matinog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Evangelyo. Alleluia, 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 Alleluia. An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong Espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Si Pilato naghapot kay Jesus, ikaanhade kan mga Hudiyo. Sa Jesus nagsimbag, iyanan sa imong paghuna o may nagsabi sa imo dapit sako. Si Pilato naghapot, ano ako, Hudiyo? Dinarakas ako kan sa imong banwaan, asin kan puon, kan pagkapadean, ano an ginibo mo? Sa Jesus nagsimbag, an kahadean ko, bako an kinaban na ini. Kung sa kinaban na ini an kahadean ko, an sa kong mga kampon, makikilaban ko ta na, tanganing day ako mahulog sa kamot kan mga Hudiyo. Kaya sa katunayan, an kahadean ko bakong gikan digdi. Si Pilato nagsabi, kunsiring ikahade. Si Jesus nagsimbag, tutuo ako hade, huli ka ini ako namundag, asin huli ka ini ako napadigdi sa kinaban, tanganing maging saksi kan katotoohan. Mga tugang, an marahay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Sa giraray, Diyos marhay na aga po sa saindo gabos mga tugang. Good morning po. Siringkan nadangog po niya to pagpuon kan sa tuyang banal na misa. An Dominggong ini ipinagsisilibran niya to bilang solemnidad kan sa tuyang kagurangnan bilang Kristong Hade.
Sa Jesus an hade kan bilog na kinaban, langit asin daga. Sa pagselebrar niya to mga tugang kan Domingo kan Cristo Rey, sa tuya man po na tinatapos ang liturhiko kalendaryo sa ordinaryong panahon kan sa tuyang inang simbahan. So gustong sabihon, pagkatapos kan Domingong ini sa masunod na Domingo, kita po malaog na sa bagong panahon sa kalendaryo kan sa tuyang simbahan na yupuan Advent season o panahon kan Adviento. So ang iba sa tuya, o siguro kadaklan, pag nadangog na ang panahon kan Adviento, ang minalaog tulo sa isip, yung ang Christmas season. O ang panahon kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan. Well, ang duwang ining mga tugang, ang Adviento, asin ang panahon kan Pasko, konektado nin marhay. Ninulit ang panahon nin Adviento, itinatao sa tuya bilang pag-andam sa Pasko kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan na sa Jesucristo. Alagad bago po kita ma-excite sa pag-celebrate nato kan Christmas ngunya na taon, magayon po na paghurup-hurupan tamo na ang Domingong ini na kung sa ini sinisilebrar ta ang pagkahade kan sa tuyang kagurangnan. Na kung sa po ining pagkahade kan sa tuyang kagurangnan sarong pagpapahayag kan dakulaon nakapakumbabaan asin daing sukol na pagkamuot kan mahal na Diyos para sa satuy agabos, na iuman po ang pinakamensahe kan pagkanitawo kan satuyang kagurangnan na sa Jesucristo sa iyang pagkamundag bilang sarong tawo. Mga tugang, si Isay si Jesus bilang sarong hade. Ang sarong hade po inaapod na hade, ninhulita igwa siya nin kahadean. Igwa siyang nasasakupan na teritoryo asin mga tao. Pag-uulukan ka, kung sasabihon mo na hade ka, pero wara ka man nakahadean. Ang sarong hade po mga tugang, mayaman, poderoso, makapangyarihan, dakol, narugaring, and practically, kung ikasarong hade, you own everything in your kingdom. Kung wara ka mga tugang, kan mga bagay na ini, kan mga posesyon na ini, iba ani isipon sa imo kan mga tao. If you are claiming that you are a king and yet you have no power, no authority, wara kang kayamanan, wara kang gabos, iba ani isipon sa imo. And this was precisely what the Jews, the Romans back then thought of Jesus. He was mad and he was bad because he was claiming that he was a king. Sinasabi kan sa tuyang kagurangnan na siya sarong hade. So nadango po niya to sa tuyang banal na ebanghelyo ngunyan ang diskurso kan sa tuyang kagurangnan asin ni Pilato. Si Pilato mga tugang naghapot sa satuyang kagurangnan na sa Jesucristo, ikaanhade kan mga Hudiyo. Sabi ta po baga kasubago, kung saro kang hade, igwa kang mga tawo na nasasakupan, igwang teritoryo na kinakaputan, igwa kanin kahadean. Kaya kanadangog ni Pilato, ining mga tataramo na sa Jesus sarong hade, ang hapot niya sa iya, ikaanhade kan mga Hudiyo. Daiman mga tugang sinimbag na direkta kan sa tuyang kagurangnan ang tataramon na ini o ang hapot na ini ni Pilato. Alagad ang sinabi niya sa iya, ano iyan sa imong paghuna o may nagsabi sa imo, asin sabi pa niya, ang kahadean ko bakong gikan sa kinaban na ini. Takong gikan sa kinaban na ini ang sakuyang kahadean, ang sakuyang mga kampon, makikiiwal kuta na tanganing day ako makulgan asin madakop umapasakamot kan mga Hudiyo. Mga tugang, ang komunidad kan Israel po kay itong panahon, pamilyar sing damaray sa kung ano ang sarong hade. Dakulon ang naging hade kan Israel.
And the last king of Israel was King Zedekiah, na siya po mga tugang ang naging hade kan Jerusalem. And the fall of Jerusalem happened in 586 BC. Bago ang satuyang kagurangnan, bago namundag ang satuyang kagurangnan. So gustong sabihin mga tugang, for more than 586 years, ang komunidad, ang banwaan kan Israel, warang hade na nagkakapot, kundi sinda mga tugang pinaghahadean kan manlain-lain na lahi. Yaon ang mga Babylonians, asin yaon ang mga Romans. Aram ninda kung si Isay ang sarong hade. Kanuminabot ang satuyang kagurangnan na sa Jesucristo, asin nagpamidbid na siya ang sinugo kan mahal na Diyos, tanganing tubuson sa kauripnan ang banwaan kan Israel laban sa kamot kan mga Hudi, kan mga dayuhan. Ano po ang naging reaksyon kan banwaan na Israel? Ano po inako nindaan sa tuyang kagurangnan? No. Daininda inako ang satuyang kagurangnan precisely because daininda nahiling sa pagkatawo kan satuyang kagurangnan na sa Jesucristo kung si Isay ang tunay na hade base sa saindang paghusga asin base sa saindang paghiling. Mga tugang, sa pag-abot kan satuyang kagurangnan na sa Jesucristo, sa pagpamidbid niya bilang sarong hade, asin sinugo kan sa iyang banal na Ama, tinatawan kita mga tugang nin bagong pagkaaram o kahulugan o sukol kung si Isay talaga ang tunay na hade sa paghiling kan satuyang mahal na Diyos. Ay gwada pa mga tugang nin sarong istorya manungod sa sarong hade na yaon na sa iya ang gabos. Kayamanan, puder, karangyaan kan buhay. Pero in spite of everything that he had, dahil siya mga tugang na kontento, kundi yaon na sa iyang pagpara-acquire pa kan mga kayamanan na pwede niyang ma-acquire sa buhay, ninhulitaan sa iyang pagtubod, ang tunay na kaugmahan nin tao, iyo ang pagkakaigwa nin mga material na bagay, lalong-lalo na kan kayamanan. Pero luminipas ang panahon, this king realized that he was never happy at all in spite of everything that he possessed. Kaya sarong aldaw mga tugang sa iyang paghurup-hurup, kung ano talaga ang kulang sa iya, kung paano siya magiging maugma, naglakaw-lakaw siya sa iyang kahadean. Napasiring siya sa sarong remote areas kan sa iyang kahadean, and he disguised bilang sarong common man duman sa iyang kahadean. Asin sa iyang paglakaw-lakaw mga tugang, nahinili nga iyang sarong pamilya na nagtitios, an harong simplihon sana, asin halos warang laog ang sa indang harong, kundi ito sa ng mga kaipuhan ninda sa urual daw nindang pagkabuhay. But this king noticed na in spite of having nothing, sabi niya nga ta maugmahon ang pamilya na ini. Nga ta nakukuan ninda na mag-urulok, maging matuninong, in spite of not having what I have in my life. Wara sinda kan kayamanan na igo ako. Wara sinda kan poder asin kapangyarihan na igo ako. Wara sinda kan mga rugaring na igo ako. Pero ngata tamaugma ang pamilyang ini. So ining hade duminulok duman sa pamilya, nakauron niya ang padre di pamilya. Of course, dahil man siya namidbidan na sa indang hade. So ang hapot niya, paano hindi nakukuha na maging maugma in spite of having nothing, kundi kamu-kamu sana, ang sa indong pamilya sana. Sabi mga tugang kaining ama, aram po ngayon nindo, para sa samuya, para sa sakuya, ang pagiging maugma, dahil man nasusukol o dahil na itatao kan mga bagay na na-acquire mo sa buhay mo, lalong-lalo na kan kayamanan o kwarta. Kundi para sa muya, ang tunay na kaugmahan na namamati mo ngunyan, namamatean mi ninhuli kan kaugmahan na inaitatao mi sa lambang saro.
Kung kami nakakapaugma sa samuyang pamilya, iyan ang samuyang kaugmahan. Iyan ang dahilan kung ata ako, asing kami gabos, maugma. At that very moment, na-realize mga tugang kainghade na kung gusto mong maging maugma, dahil mo man kaipuhan na ma-acquire ang mga kayamanan na pwedeng itao kan kinaban. Alagad, ang tunay na kaugmahan, makukuha mo o mamamatean mo sa pagtao mo nin kaugmahan sa imong mga tugang sa mga tao na sa imong kaibahan sa buhay. Mga tugang, this is precisely what Jesus did for all of us. Sabi ko kasubago, ang paghahade o ang kahadean kan sa tuyang kagurangnan, dahil nasusukol sa kapangyarihan, sa kayamanan, sa mga rugaring, sa puder, kundi ang kahadean kan sa tuyang kagurangnan, ipinahiling niya sa tuya sa paagi nin pagkamuot, sa paagi nin kapakumbabaan, sa paagi nin pagtao kan sa iyang sadiri para sa tuya agabos, sa paagi kan kagadanan niya sa krus, tanganing kita magkaigwanin buhay asing makamtan ang kaugmahan. Ang kaugmahan kan sa tuyang kagurangnan, iyon na mahiling kita na kita maugma. Ang kaugmahan kan sa tuyang kagurangnan, iyon na mahiling kita na kita nagdadanay sa pagkamuot na iyon dahilan kung ata siya nanitawo asing naging saro sa satuya. Mga tugang, at this very moment of your existence in this world, masasabi mo daw na maugma ka? Maugma ka ngunyan mga tugang? Ano ang namamatayan mo sa presenteng pagkabuhay mo sa ngunyan? Kaugmahan o kamunduan? Kung kamunduan mga tugang, why not try this one? Na gibuhon mo na ang sa imong sadiri, maging instrumento na maging maugma ang sa imong mga tugang. Gibuhon mo na sa imong sadiri, maging instrumento, tanganing mamatean kan sa imong mga tugang, ang pagkamuot, ang karahayan kan sa tuyang mahal na Diyos. Kung maugma ka man sa ngunyan mga tugang, pero ang sa imong kaugmahan ay itatao lang kan mga material na bagay na pwedeng itao kan kinaban, why not make yourself an instrument of making others happy? Tabaka, mas tunay na maging maugma ka kung mahihiling mo na sa imong tugang nagiging maugma sa paagi mo. Ini mga tugang, ang kahadean kan sa tuyang kagurangnan, asarong kahadean na dai nahihiling sa kung ano ang igwa, kundi sa paagi kung ano ang naitataon niya sa satuya. Ini ang ginibo ni Jesus bilang hade tagabos. Daig siya, daig niya iniginibong oportunidad tanganing makakua o magpadakula kan sa iyang sadiri, kundi ini sa iyang paghahade. Ginibo niya mga tugang tanganing mamatean ta ang dakulaon na pagkamuot kan mahal na Diyos para sa satuya gabos. Lugod po sa pagpadagos niya to kaining banal na misa huliman sa nasatabang kan sa tuyang kagurangnan, tunay na gibuhon taan sa tuyang mga obligasyon bilang sa iyang parasunod, bilang sa iyang mga disipulos, tanganing ang sa tuyang mga buhay, tunay na maging maninigo na paghadean kan sa tuyang kagurangnan. Sangaran ka nama, kan aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Matindog po ang gabos sa sinipahayag taan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamahan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos sa nahihiling asin daay nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos,
huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadayan, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang sa tong pag-andam sa pagdatong kan aki kan Diyos, an sa tong mga pag-umaw, iyo an magdara sa to sa kaligtasan, magdulot kita nin mga pamiibi sa Diyos Ama para sa tuyang simbahan na simbanwaan, an sa tuya pong simbag Diyos nin kamurawayan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Diyos nin kamarawayan, hinanyuga ang samong pamibi. Para sa simbahan, magimanlugod ining sakramento ning kaligtasan sa gabos na katawohan, asin maging instrumento nin pagkasararo kan mga banwaan. Mamibi kita. Diyos ning kamurawayan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Para sa satong banwaan, maghadi manlugod ang katuninungan sa gabos na panahon. Mamibi kita. Diyos ning kamurawayan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Para sa mga inaapi, mga dukha asin nagtitios, si Kristo na nagtubos, magtao man lugod sa inda ning kaginhawaan. Mamibi kita. Diyos nin kamurawayan, hinanyugan sa mong pamiibi. Para sa satugabos na nagahalat kan ikaduwang pagdatong ni Kristo, ang partisipasyon niya to sa Eukaristiya, iyo man lugod ang satong dalan, pasiring sa kabanalan. Mamibi kita. Diyos nin kamurawayan, hinanyugan sa mong pamiibi. Sa bagsi kaining samuyang pagtubod, maghadi ka kagurangnan, sa samuyang isip asin puso, sa samuyang mga pamilya, banwaan asin sa bilog na kinaban, sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Magpamaibi ka mga tugang, tanganingan sa kuwasin sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asing kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagdudulot sa imo kan sakripisyo nin pakikipag-ulian nin tawo, mapakumbabang namimibi na anaki mo man sana magwara sa gabos na nasyon, kan mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat.
Tutuong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan asin daing kasagkoran. Talinahidan mo kan olyo nin kaugmahan an bugtong mong aki sa mong kagurangnan na si Jesucristo bilang danay napade asin hade kan gabos na linalang. Tanganing nagdudulot kan sa iyang sadiri sa altar kang krus bilang daing digta asin matuninong na sakripisyo, nauutob niya ang mga sakramento kan pagtubos sa katamuhan, asin kan sinakop ang gabos na linalang sa kapangyarihan niya. Pinaubaya niya sa imong kadakulaan ang danay asin lakop na kahadean, kahadean nin katotoohan asin buhay, kahadean nin kabanalan asin grasya, kahadean nin katanosan, pagkamuot asin katuninongan. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos lang no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Kagurangnan ikinanggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimiidi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buo, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkua siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Asin itinaos sa iyang mga disipulos, naahan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainyan sa kuyang hawak, naidudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinaos sa iyang mga disipulos, naahan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tainyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asing danay natipan, na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom
sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagatan mo kagurangnan, ipinapamareto niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sakot na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kan kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ama, girumdumaan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherap, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay rahi kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inaakan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaidtupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aking mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, sa pagkasarukan, Espiritu Santo. Ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang mahagsabi. Panalun ang ngaran mo.
Masamong kakalong sa arwala. Itao mo sa moyangon niya. Asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraka sa subok. Kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimikbi kami, kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ankaha, toninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maging danay natalingkas sa kahasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulita sa imoan kadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, are paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi yan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong Mga espiritu. tugang magpatinaroohan po kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you. Meron kang Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan pinabang, kahirapi kami. Podero kang Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan pinabang, kahirapi kami. Podero kang Diyos na nagpaparang, Kan mga kasalan, kan kinaban, tawi kami ning katoninongan. Mga tugang, uya sa Jesu Kristo ang kordero kan Diyos, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban,
Paladan kitang mga inapod sa pamanggi kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtarang ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo ang magmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maut kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig. Ang sa imong laman magpakusog. Asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos sa bagay na siblag sa imo. Asin sa kauri-hurihi. Mabuhay ako sagod paman sa kaibahan mo. Amen. Jesus, nakahurang na kami sa imong namumutan. Ikaw ang kusog, ikaw ang buhay, bilog na hawak kasing kalang. Jesus, nakagurang na sa krus, buhay mo idinusay. Ansi mong hawak, ansi mong dugo, buhay na daing kasagkuran. Ikaw tinapay na banal, inaap para sa mong rabos. Ikaw narak na banal, itinaos sa mong gabos, inumuling buhay. Jesus, nakahurang na ikan sa muyang paglaon, ikan kakalon sa langit ikan, pagkakana kami kagurang na. Ikaw tinapay na banal, pinaak para sa mong gabos. Ikaw narak na banal, itinaos sa mong gabos, inumuling buhay. Itinaos sa mong gabos, inumuling buhay. Maluhod po para sa pamibi sa sararong pagbaklay kan sa tong simbahan na lokal.
Uya kami sa atubang mo, Espiritu Santo, nagkakatiripon sa ngaran mo, mapamugta kalugod sa samuyang mga puso, ika na solong magiya sa mo, tukduan sa mo andalan na dapat mingagihan, asin kung paano niya mo iyan masundan. Kami mga maluya asin makasailan, hari pagtugot na kami magibonin anuman na bakong tama, hari pagtugot na an kakulangan sa pagkasabot magdara sa mo sa salangdalan o makaimpluwensya sa samo sa mga salanggibo. Gikan sa imo, mapasamo lugod ang pagkaburunyog, tanganing sararo kaming magbaklay, pasiring sa buhay na daing kasangkoran, asin day marayo sa dalan nin katotoohan, asin kun ano ang tama. Gabos ini nahagad mi sa imo na nagtatrabaho sa lambang lugar asin panahon, kasaro ka nama asin kan aki sa kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po muna tayo mga tugang para sa mga nagkapirang mga paisi. An sa tuya pong second collection para sa padagos na pagpantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. As inikado ang mga tugang, ang mga, I don't know how to pronounce this one, ang mga Trist or Trist children na inaataman kan mga madre kan Sisters of Charity of Jesus and Mary, liwat minaapilar sa indong mga matinabang na pagsimbag, kan sa indang mga pangangaipo, kaiba kan sa indang mga pamilya. Sa mga buot po magsimbag, sa pangapoda na ini, magkuha na sa natabi inin card sa Christmas wish tree. An sa indang mga tabang o asistensya pwedeng ihatod sa kumbento kan mga madre sa barangay 32 San Roque, Legazpi City o kaya iwalat sa opisina kan sa tuyang parokya. So Diyos mabalus po sa indong pagsimbag sa pangapodan na ini. And para po sa latest donors, salamat sa mga nagdonar kan nakaaging simana. So, nagkapirang mga anonymous, igwa pong nagtaon ni 19,840 pesos. Igwa nagtaon ni 10,000 pesos, 5,000 pesos, 3,000 pesos, 2,100 pesos, 1,800 pesos, as in 500 pesos. As in, sa tuyang mga tugang sa NAIU communities, nagtauman po ni 4,940 pesos. Nagpapaisi, as in nagpapasalamat, ang sa tuya pong namumutan na pura paroko si Father Dave Ramoso. Sa giraray, salamat po sa indog boss. Matindog na po. Mamibi kita, kagurangnan kaming nag-ako kan kakanon, nindai pagka magagadanon, namimibi tanang ning nagugma sa pag-utob kan mga tugo ni Kristo. Hadi kan gabos na linalang, kami mabuhay kaiban niya sa langit no nakahadayaan sagkod paman. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong Espiritu. Idukoan payo asin maghagad nin bendisyon. Ilikay kamo nin Diyos na makakamhan sa gabos na pagalaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. Itanom niyan sa iyang tataramon sa indong puso, asin panoon niya kamo nin kaugmahan na magdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, danay na nakakamidbid kan matanos asin marhay, sagkod na lumaog kamo sa indong langit non na pamana. Amen. Bindisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Sa tuya Diyos. pong tawanin makosog na palakpakan sa tuyang kagurangnan, an hade kan bilog na kinaban.